Oke. Oke, sebentar. Nah, kita mau belajar dulu yang di kapitel 8 kemarin kan Pra belum semua jelasin. Yang kemarin Hmm. Pra bilang besok aja nanti kamu muntah. Nah, ini kita belajar hari ini konektor, Zweite konektor. Apa itu Zweite konektor? Ini sangat penting banget. eh Apalagi ujian. Kamu sangat ini mempengaruhi nilai kamu. Jadi, silakan gunakan ini untuk menulis. Baik itu menjawab surat, membuat pendapat, terserahlah. Pokoknya menulis atau ngomong, gunakan Zweite konektoran ini sangat mempengaruhi. Yang pertama, kita mulai ya. Yang pertama ada yang namanya nicht nur sondern auch. Dalam bahasa Indonesianya mungkin, bahasa Inggrisnya, uh, not only but also. Hmm. Jadi kita suka kedua-duanya, kita suka kedua pilihannya, kayak gitu. Zum Beispiel, Maria lernt nicht nur Deutsch, sondern auch Chinesisch. Tapi juga dia belajar bahasa Cina. Contoh lainnya, er hat als Kind nicht nur Tennis, sondern auch Fußball gespielt. Oke. Nah, tapi kalau ada dua kasus, misalnya ada teh, ada kopi. Jadi di sana ada pilihannya teh atau kopi. Orang Jerman jarang menggunakan nicht nur, sondern auch. Kenapa? Karena itu pilihan yang sangat biasa. Oke, jadi nicht nur, sondern auch ini digunakan untuk pilihan yang jarang, maksudnya yang jarang orang semua tahu. Maksudnya jarang semua orang bisa lah. Misalnya kalau ada pilihannya teh atau kopi itu sangat umum ya, gitu. Pilihan teh atau kopi itu biasanya dia bilang, misalnya kamu suka kedua-duanya, dia akan lebih memilih menggunakan on. Ich mag teh und Kaffee. Tapi kalau misalnya contohnya gini kan nggak semua orang bisa bahasa Jerman dan nggak semua dan sedikit orang yang bisa bahasa Cina gitu. Apalagi belajar bersamaan. Makanya dia menggunakan Maria lernt nicht nur Deutsch, sondern auch Chinesisch. Contoh lainnya misalnya er hat als Kind nicht nur Tennis, sondern auch Fußball gespielt. Kan nggak banyak orang yang bisa main tenis dan main bola di saat yang bersamaan. Tuh. Contoh lainnya, jetzt macht er nicht nur Sport, sondern auch viel Arbeit. Kan nggak, Frau aja malas olahraga kadang-kadang. Bukan malas sih, misalnya belum belum terrealisasi. Jadi nggak semua orang suka olahraga, apalagi sibuk dengan pekerjaan. Jadi kalau nih Nuazon dan Au ini adalah, aku sudah record belum sih? Udah. Udah kan? Coba aku cek dulu deh. Oh iya. Jadi nih Nuazon dan Au ini untuk pilihan spesial dan kedua-duanya kamu suka. Oke. Yang kedua, Zovol als Au. Zovol als Au ini maksudnya bagaimana? Zovol als Au ini juga kamu suka dua-duanya, tapi digunakan untuk kata kerja yang sama. Oke, jadi itu pilihannya kata kerja yang sama. Contohnya, Mark spielt sowohl Geige als auch Gitarre. Oh ya, sebentar sebelum kita masuk ke sowohl als auch, yang tadi di nicht nur sondern auch itu pakai koma, ya Pit. Jadi sebelum kata zonden kita harus koma dulu. Dan Hmm. susunan kata kerjanya itu seperti Hauptsatz biasa. Hmm. Hauptsatz biasa jadi eh, verb apa namanya? Subjek, verb, pokoknya verbnya posisi dua, boleh yang lain kamu putar. Tapi setelah sonden itu biasanya susunannya juga sama. Jadi setelah sonden, sonden itu masuk posisi nol, kemudian eh, masuk selanjutnya posisi duanya arbeit. Contohnya, jetzt mach er nicht nur Sport, sondern er arbeitet auch viel. Tapi kalau sowohl aus itu sowohl als auch itu tidak menggunakan koma. Karena kan sebenarnya ini kalau dipisah Mach, Spiel, Geige
mag, spiel, gitarre. Ya kan? Ya. Kalau dipisah, dipecahkan katanya kan Z-nya jadi seperti itu. Makanya jadi untuk digabung. Sehingga untuk menggabung dia menggunakan sowohl als auch. Jadi mag spielt sowohl Geige als auch Gitarre. Contoh lainnya misalnya Pita liest sowohl sowohl misalnya dia Wörterbuch biarlah ya. Wörterbuch als auch Romane. Jadi Pita membaca kamus, juga dia membaca buku novel. Itu. Jadi dua-duanya menggunakan kata verben lesson. Jadi Yes. tidak bisa digabung satu lesson, satu singan itu nggak bisa. Harus kata kerjanya sama. Oke? Kalau son dan tadi boleh. Tapi kalau sowohl als auch nggak boleh. Berikutnya weder no. Kedua-duanya enggak. Kalau bahasa Inggrisnya mungkin neither. Neither nor. Jadi misalnya Joseph mag weder Bier noch Wein. Jadi Joseph tidak suka bir, tidak suka wine. Tidak pakai koma juga. Boleh nggak aktivitas yang berbeda? Maksudnya verben yang berbeda boleh. Misalnya ich mag weder Sport noch lese ich Bücher. Jadi saya tidak suka olahraga atau baca buku. Contoh lainnya boleh dibalik whether-nya di depan. Kalau whether-nya di depan, susunan kalimatnya tetap kata kerja posisi dua. Whether will er schlafen, noch er ist müde. Oke, tiga ini dulu ada yang mau kita tanya tidak? Hmm. Bisa, Pi? Oke. Untuk memastikan, coba kamu buat contohnya. Contoh ketiga ini dulu, tiga ini aja dulu, supaya lebih paham. Diketik.
Die ist nicht nur spazieren gehen, sondern auch kaufen. Oke. Contoh kedua, Pi. Nah, aku nggak. Yang weather aku kayak belum masuk. Hah? Yang weather belum masuk ke aku. Die spricht sowohl Italienisch. Sehr gut. Mhm. Good. Satu lagi terakhir.
Sie kann weder singen noch tanzen. Oke, saya good. Kita masuk ke entweder oder. Entweder oder ini adalah eh either or. Jadi pilih salah satu. Zum Beispiel mein Vater, tidak ada koma juga di sini. Mein Vater kauft entweder ein neues Haus oder ein Autos. Contoh lain, heute gehe ich entweder ins Kino oder bleibe zu Hause. Bolehkah ini menggunakan dua kata kerja Frau? Boleh. Selama itu bentuknya pilihan. Eine Zeit, andere Zeit. Oke? Eine Zeit, andere Zeit ini maksudnya satu sisi ini, sisi lainnya begini. Jadi dia punya plus minus. Misalnya, satu sisi aku suka kamu, di sisi lainnya kamu tuh nyebelin gitu. Jadi kayak ada resiko yang ditanggung di sana. Contohnya, Lea lernt einerseits gern Deutsch, andererseits findet sie es schwer. Contoh lain, er würde sie einerseits treffen, andererseits hat er Angst. Jadi dia pengen ketemu satu sisi, tapi sisi lain dia nervous gitu, takut. Nah, kalau Zwabe ini lebih ke apa ya? Lebih ke contohnya gini, misalnya dia sebenarnya punya mobil, tapi dia malah lebih milih naik bus gitu. Gitu. Jadi kayak membuat semuanya meresikokan semuanya gitu. Contohnya, Lea hat zwar zwei Auto, aber sie fährt lieber mit dem Bus. Oke? Atau misalnya contohnya R hat in Deutschland Bildung abgeschlossen. Hat zwar in Deutschland Bildung abgeschlossen. Kan? Aber, er arbeitet lieber in apa ini? In Indonesia. Waduh, spasiat. Jadi misalnya hat zwar in der Bildung abgeschlossen. Abgeschlossen. Aber arbeitet er lieber in Indonesia. Jadi dia udah selesaikan pendidikan di Jerman. Tapi dia lebih memilih kerja di Indonesia. Nah, itu kan namanya agak-agak ya. Coba kamu buat contoh lainnya, Fit. Bisa nggak? 3 kalimat berikutnya. Jadi mulai dari entweder oder, einerseits, andererseits, sama zwar aber.
Ini yang and whether other kan dia bilang main Father Kauf and whether I know your house. Maksudnya dia beli. Antara beli rumah, Oh, bukan dua-duanya dia beli bukan. berarti. Jadi pilih saat and whether Oda itu kan either, salah satu. Salah satu. Either dia beli rumah or beli mobil.
Er wird entweder ins Kino oder ins Theater gehen. Good. Tidak ada kesulitan di sana. Kemudian er kauft einerseits ein Handy, andererseits hat er nicht viel Geld. Ya, betul. Very good. Ada yang mau kita tanya di sini? Gibt es Frage? Gitu. Kalau tidak ada, diberi sebuah. Kita coba latihannya, Pit. Pakai hubung subuh. Coba lihat yang ini. Ada latihannya ya. Oke, coba yang ini, Pit. Seite 59. Pakai ini. Bentar aku kirim dulu modul ini ke kamu biar bisa kamu. Oke, coba ini. 10 menitan.
Sertifita, Oh, belum, belum. sertif. Belum, belum. Oh,
Oke, Frau. Oke, lass uns diskutieren. Nomor satu, was hast du angeboten? Miss Natascha spielt nicht nur Klavier spielen, sondern auch singen. Sebentar. Itu nyanyi ya? Emang Atau pidato? nyanyi dong. Itu kayaknya ada not nadanya deh. Oh iya ya. Nicht nur Klavieren, sondern auch Singen. ya, atau bisa juga nicht nur Klavier, sondern sing auch gut. Yang kedua, Yamin, Yam, Yamil spielt sowohl Flöte als auch Gitarre. ya richtig. Drei, Drei, äh, Zoar ist ein Teil einer Band, mhm. aber sie Suan, singt apa? Zoar, Zoar ein Teil einer Band, Mhm. aber sie singt auch solo. Eh, Ya, ngapain sing? Iya bener. bukan sing itu. Oh, gitar spielen. Genau. Spielt Gitarre Aber auch sie solo. spielt auch Gitarre allein, sendiri. Ah, Gitarre. Empat, Timur, Timur. Timur spielt weder Klavier nor Geige. noch Geige. Richtig. Cora, Cora kann entweder Geige spielen oder singen. hah? Ulang-ulang. Cora, Cora kann entweder Geige spielen oder singen. oh iya betul. Very good. Berikutnya, Tom spielt einerseits Gitarre in einer Band, andererseits ist er auch ein bekannter Solokünstler. Solo Kunster. Itu Iya. Straßenmusik, musik jalanan dia. Oh, jadi aku Straßenmusik. Rasen. Oke. Good. Tidak ada yang ini di sana. Tidak ada yang sulit. Sulit. Oke, kita lihat kapitel terakhir. Kita lihat horen terakhir dari buku ini.
Nah, Tanzen ist ein Leidenschaft. Kita lihat dulu. Coba kita baca dulu ini. 14a yang ini. Lies bitte vor. Die Bühne, Hmm? Tanzen, Mhm. der Rollstuhl, der Verein, Ya, das Verein. Train, das Training, die Menschen mit oder ohne Behinderung, Gut. die Aufführung, Ya, Ausführung. Aufführung, die Musik, sie bewegen, die Rhythmus, die Gruppe. Oke, gut gemacht. Ada yang kamu nggak tahu di situ? Auf, Aufführung, Ausführung itu pertunjukan. pertunjukan. Apalagi? Kalau bewegen, weißt du was bewegen ist? Kita tahu apa bewegen? Bewegen, ya, bergerak. Richtig, bergerak. Burung, tunjuk. Oke, Buna, was ist Buna? Guna panggung. Betul. Rollstuhl? Rollstool, apa ya rollstool? Kursi, kursi, Iya, kursi kursi, roda. kursi roda. Nah, coba kita lihat. Jadi ini mengenai disabilitas ya, orang yang disabilitas yang bisa menarik. Kita lihat dulu cuplikannya ya. Kan di Indonesia juga banyak. Vision von Danceability ist eine Kultur des Tanzes zu schaffen, welche allen offen steht und niemanden ausschließt. Es gibt natürlich ein großes Spektrum von den Bewegungsmöglichkeiten her, Menschen mit unterschiedlichen Arten zu verstehen, zu denken, abzuspeichern und sich auszudrücken. Itu doang. Coba kita ulang. Die Vision von Danceability ist eine Kultur des Tanzes zu schaffen, welche allen offen steht und niemanden ausschließt. Es gibt natürlich ein großes Spektrum von den Bewegungsmöglichkeiten her, Menschen mit unterschiedlichen Arten zu verstehen, zu denken, abzuspeichern und sich auszudrücken. Oke.
Dia bilang, beschreiben Sie, was Sie gesehen haben. Apa yang kita sudah lihat? Welche Wörter hast du gesehen in diesem Video? Der Verein, Tanzen, Genau. Gruppe, Mhm. terus Apalagi? enggak ada lagi. Apalagi di situ? Mention mit ohne oder mit Behinderung. Lihat nggak? Kamu tahu Behinderung? Hubungan, Bukan, itu Beziehung. Behinderung itu berkebutuhan khusus. hubungan lagi. Disabilitas ya. Mhm. Ada nggak di situ? Iya ada. Dia ngasih tahu kalau Oke, sekarang Hmm. kita lihat apa sih ten Tanzen menurut orang-orang ini. Kita lihat ya. Was bedeutet Tanzen für mich? Was hat Maya, Anne, Stefan oder Gudrun gesagt? Was? Reflektiere nach mit meinem Körper, meinem Körper. Sensibility ist für mich Tanz für alle Menschen, ungeachtet der Herkunft, ungeachtet der Körperlichkeit, weil es kein richtig und kein falsch gibt. Die Bewegungen werden interpretiert und übersetzt in die eigene Körpersprache. Das heißt, wir imitieren keine Bewegungen. Es ist keine Imitation, weil Imitation ist im Grunde gar nicht möglich. Es ist immer eine Interpretation, weil es eine Übersetzung ist in die eigene Körpersprache. Mit Sensibility habe ich Dinge erfahren, die letztlich auch ohne den Rollstuhl möglich wurden, von denen ich vorher nicht dachte, dass sie möglich sind. Insofern hat sich über die Jahre hinweg bei mir eine andere Wahrnehmung meines Körpers entwickelt, mit Hilfe der anderen letztlich, mit Hilfe der anderen gemeinsam im Tanz. Das hat mir sehr viel Selbstvertrauen gegeben, dass mein Körper so wie er ist, dass ich, wie ich bin, genau richtig bin und dass ich immer noch mit den anderen zusammen ganz vieles über mich herausfinden kann. Mich so einfach gelassen und freue mich, dass ich es gemacht habe. Nicht um die Zuschauer, dass sie sehen, ah, da ist ein Mensch mit dem Down-Syndrom, was auch die Down-Syndrom auch machen kann. Tanzen ist Leidenschaft, Liebe, Geborgenheit. Und natürlich das auch ausdrücken. Lass dir Zeit nachzuspüren, wie es sich anfühlt. Jede Bewegung, die du machst, ist genau richtig. Durch die Danceability-Arbeit ändert sich das Bewusstsein auf der Ebene der Empfindung, weil viele der Übungen oder immer das Warm-up, das Aufwärmen beginnt immer erst bei der eigenen Empfindung. Und man fängt bei sich an.
Und dieses Training der Aufmerksamkeit während dem Bewegen schult das Bewusstsein für den eigenen Körper und auch die Akzeptanz für den eigenen Körper erhöht sich dadurch. Man lernt mit der Methode Danceability etwas, dass man fähig wird zu improvisieren, und das ist genau das, was mich interessiert hat. Und dadurch, dass in unserer Gruppe Mixed Abled People sind, also Menschen mit unterschiedlichen Fähigkeiten, erweitert das mein Tanzspektrum ungemein, weil die Leute sehr authentisch tanzen und andere Bewegungen im Körper haben, die man sieht, die mich wieder beeinflussen in meinem Tanz und meinen Tanz verändert haben. Und das hat mich daran interessiert. Berti? Sean? Okay. Oke. Sudah jam 4 Pita. Kan kita mau pergi. Ya udah, itu yang bawahnya tugas kamu. Kan tinggal pilih doang. Nanti saya copy lagi audionya, bisa kamu ulang. Ini siapa yang ngomong? Misalnya Tanzan, Isla, dan Syah. Apakah si Maya, si Ana, nanti kamu tinggal pilih. Oke? Okay, tadi yang Oke, give Frage. keine Frage, Frau. Oke, kalau begitu, ich danke dir für heute. Jangan lupa PR-nya kumpul. Treffen Iya, wir dan uns Frau. am Freitag. Oke. Oke, auf Wiedersehen. Danke, Frau. Tschüss. Auf Gerne. Wiedersehen. Okay.